Shalom. Selamat hari Minggu madihita salu nama nami nanami. Pinapotohon sadarion rakmar Minggu dohita dohot tamutan asian HKBP Jalan Rulah Cimahi Bandung. Tapoduk mimarohatta tapuk kama parminggota marede mahita siapukede nomor 640 ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, yang go halak partigor, mangulu do binahen ni parsihoho na marhapor siaul, alai anggo dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suhatudusan. Sa lehon jala patubu madihami haporseaw na sitong. Tabay mahaporseaw nami kanupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni rohan na somar pangaci. Asa holong rohan nami diho. Dohot di dongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa maras ni roha hami. Mabahen lomo ni rohami. Sayoloy mapangiduan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sito
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik palimahon, sahat rodi patik pa 10. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa mertua ho, jalaleleng mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unakho manakko, patik pasiahon, unakko olo maka tidak kon hata na sotutu, maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado paduk ni debata taringot tu patik na 10 oddo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni amanatu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paopaton pinoparniakka na marsogoro hadiau alai asido rohakku diakka na maribu-ribu akka na marholong ni rohadiau naso mangalosi patikki rap mangidogogo mahita tu debata laho mahulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon laho bar tu patik mi. Amin. Tapau duk be marohatta manopoti dosatta martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para sirohan na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadiaon mi. Manopoti jala manganggukor dosa nami. Macay jojo tuar sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahenan nami narwai, dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang duson diri nami hubaik kami, dibaheni tamadori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean seleleng-nileleng nai, alai nama porus mahamin waing tuasini roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami dohot alani guarmuna badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin.
Tabagi maha tabaga-baga ni di bata, taringot tu hasisan ni dosa. Aidang adong ibar ni i, ay saluhu do pardosa. Jala hurangan marado pun hasangapon ni di bata. Alai akan nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhitesian asin rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongdong ni di bata, bahen habang sana parasian, marhite haporsiaon ni mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabigi mahatani di bata, tulpuk dari minggon, imasian buku Yakobus, bidu 2, mamuka sian ayat 14, sahat rodi ayat 10 pitu. Yakobus bidu 2, ayat 14, sahat rodi ayat 10 pitu, tajahama marsikat sorin. Hapor siaon namar pangulaon. Ahama gunana ale akadongaku, molo didok halak di ibana do hapor siaon alai dang adong di ibana pangulaon terbaik do hapor siaoni paluahon ibana bahwa manang boru-boru nama saya raja jala hurangan di sipanganon siap hari. Gabe adong nama dok sian tonga-tonga muna laho mahamu mardame-dame lasma hamu bosur mahamu alai dang dilehon hamu tu nasida narikot di daging ahama gunana ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau piapsa. Amin.
tidak kon maha porsiaw tay, songon na hinatidak kon ni dongatta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na timuhon si Maria, nagabe-gabia siat tot di perbadia adorak soha bubuhan. Ido tu hatta na tumaun na bernit di panghuman silatus. Nama titar pajal lo ibana di hau pinar silang. Na tuat tu panua toru dung di taam. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lahudul tu sia mundi bata Jahoba. Amanai pergogo nasuha tu dosani. Disimai mana pamulak sogut tu tanoon. Manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsia ditot di parbadia. Jalaruk sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangolu sogut daging ni halak naung mate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Tingting di Minggu Perdoman Doktrin Gratis 9 Juni 2020. Na Barjolo Warni Minggu Warni Minggu Tasadarion Ima Minggu Perdoman Doktrin Gratis Dohot tema Marsiho Mangulawan Natani Debata Paduahon Naneng Marbagas A. Titik Paduahon Naneng Mencalo Pasok-pasok Perbukasan Bang Royhan Kono Purba SH Anaknya Manta Maripan Purba Tubuni Nanta Sumihar Boru Sihite Ruas ni GKPI Dolok Sanggul Hubbang Has Dohot Orwana Lucy Holanda Simajutak AMD Borunia Matta Remson Simajutak Nahinan Tubuni Nata Riado Boru Tabunan Ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Wi Getsmani Masuk-masukan di hari Sabtu 24 Juni 2020 di GKPI Dolok Sanggul B. Tikting Perduahon Naeng Majalo Pasuk-pasuk Perbogason Ma Arnold Dolop Siahaan Eskom Anak ni Amatta Mei Siahaan Tubuni Natta Ermida Boru Naibaho Ruas ni AKBP Depok Sada Nasian Wik Antioquia Dohot Urwana Rosliani Stepani Boru Hutapea SPSI Boru ni Amatta Hotlambu Hutapea Tubuni Natta Rakna A Boru Sidabalok Ruas ni AKIP Depok Sada Nasian Wik Judea Pamasuk-masukan di hari Sabtu 24 Juni 2020 di AKBP Depok Sada Napatuluon Ruas Nagok Mamukka Sadarion Minggu 10 Juni 2020 Gabe Ruas Nagok di AKBP Depok Sada Ma keluarga Niamatta Leonard Marihot Tua Gultom Inata Mida Teresia Boru Hutapea Rapdohot Sada Yanakon Dot Sahalak Tanggungan Dukon Madalani Perguruan Lelengna Ono Bulan di HKBP Depok Sada Inganan Nasida Perum Depok Maharaja Blok B Sada nomor 10 Sawangan NIR 2015 Bethlehem Napau Paton Ruas Napidda Mamukka Sadarion Minggu 10 Juni 2020 Pidda Ruas Sian HKB Depok Sada Ima keluarga Niamatta Manerak Sidabela Inata Paulina Boru Tapu Bolon Rapdoho 2 Yanakon Nasida Sian W. Epesus Nir Sada Pitu 5 Tolu Pidda tu HKBP Peledang Bogor Napalimahon Pangibation ni Huria di hari Sadarion Minggu 10 Juni 2020 Roro Pangibati Huriatta Kor Ama HKBP Jalan Lura Cimahi Natu Begehon Edde Pujian di Permingguan pukul 7 dohot pukul 10 Wib Duksipul Permingguan Patupawan ni Huriataro Pertamoyaon Maringanan di G Lantesada Nadia Dopan ni Kor Ama Immanuel Duksipul Tikting Tapayutihu Ma Panorangion Napinasa ni utusan Ruas HKIP Jalan Lura Cimahi Napaonopon Manotopon status ruas persiapan Huria HKBP Arko Resort Depok di hari Minggu Naro 25 Juni 2020 di Permingguan Arko Patupon Nado Sada Manotopon status ruas sian pos pelayanan Gabe persiapan Huria HKBP Arko Resort Depok 2. Mengujakkan Pendeta Lisda Gusnawati Boru Sirait STH Nagabe uluan di persiapan Huria HKBP Arko Resort Depok
Tolu, melantik fungsionaris nama ngula di persiapan Huria HKBP Arko Resort Depok. Papituhon, pertanyaan perhalado rohot keluarga. Di hari Senin 10 Juni 2020 pukul 10 siang patuponna do pertanyaan perhalado rap dohot keluarga. Maringanan di GSG lantai sada. Pawaluhon rapot evaluasi anggaran tahun 2020. Di hari Rabu 21 Juni 2020 pukul 10 harian patuponna do rapot evaluasi anggaran tahun 2020 HKBP Depok Sada. Nadi dohotan ni sude ketua dewan perhalado parar tahun rap dohot sude padita maringanan di konsistori. Pasiahon pertanyaan week dari Rabu dohot Kamis 20 dohot 20 Juni 2020 domu tu pembekalan perhalado dohot Pangulan Nagok Tiki di distrik 28 Deboskap. Pertanyaan week nari patupa di hari Rabu tanggal 20 Juni dohot Kamis 20 Juni 2020 Mas Sohokma. Pasapuluon titing naso jinahaon dohot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriatta marhite wea week tabe. Songoni matikting masa di huriatta di bagasan mingguon sadi pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di guarna. Salam, horas madihita. Dihamu amanami inanami meredusudihita namar minggu ditikyon. Tuhata mamasu-masu do namang ramuti. Hami sian HKB Jalan Lurah Cimahi. Madok muliate perjolo tutuhata. Naksongoni tuhamuna amanami inanami. Ala radido huriat tahun manomu hami. Dilean pertikiat di hami laho pabuahon manang manariason. Haradion ni rohamuna amanginang mangurupi huriata nadong di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Ia kami apala ditikyon lagi membangun gedung sarana prasarana. Keadaan ni pembangunan ini nunga merdalan 70%. 30% naima siulah honon name. Alani amanginang merpangidua kami pangurupion sian hamuna asa didukung doa doho dana tu pembangunan nami alana pembangunan nami gedung prasaranai marbiaya mah kurang lebih 5,3 miliar jalanunga saya 70%. Jadi haperluan di dana si pasahaton tu huriai marhite dukungan dana doa kurang lebih 2,6 miliar naik. Alani amanginang merpangidoa kami asa duku kamu kami di dana doa. Tuhatama mamasu-masu hita saluna, tuhatama namangaramu hita, salom, horas madihita, selamat hari Minggu.
Slehon atorangan habis darat mengatur sihatami Lehon matana marida Dorot rohana upoto dalami Asa toto maradopon Bohimi
Tang Yang Mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mengeramoti hati-hati dohot pikiranmu Nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marihita saluhutna. Salam. Iya, andorang sohu marjamita hita di bagasatikion cumolo mahupatataho diriku au padinda todo sirai. Jadi boru nahwalap boru sitorus sada madihami dak dana boru jalan atubuh honau boru sitorus jala simatu aku boru si bolon. Jadi saunari kami mangula di HKBP Jalalura Cimahi. Jadi di hamuna aka amanami inanami nakiningan nunga di patorang amang situa ka sianipar kebetulan memang berburu sirait amangon nakiningan marhite kata sambutan na ba di bagasatikion rohame manopot tamuna amang inang ala tongon huriata HKBP Jalalura Cimahi membangun gedung sarana prasarana nunga satahun amang inang jala botohamu mak bahami gabi mangontrak iluar mak dua paditan waing. Jadi dohonon nami matu hamuna akamang inang ala tabotodo di hatan itu hatta natar surat di Galatia onom ayat 2 masih rupan mahamu mamursan akan adok dok imadalan mangradoti patik ni Kristusi. Jadi kita ini sebenarnya namar hamaranggi dohita di bagasat Tuhani. Jala postor rohanami ati amang inang anon dung mulak kita sian bagacoron adong do poti parasian ya amang inang ya poti parasian na somal hita misalna mangalian nabi rudongkir durung ta basaunar tung ala roha misat Cimahi bana rarai ma coba kamu sahalon nate. Posdor hanami ay jam 3 kami nakiningan sa Cimahi jam 3 diniha jam 3 manogo ni kumate. Jadi ba di boto hamu mara di bagasati kyungaluja akamata romanopot hita alani iposdor hanami nonati amanginang di bagasan parminggota sadarion parsidohot tamuna manupaki pembangunan gedung sarana prasarana. Jadi saha mata beni amang padita purba nang tuhita manginang da ala memang kebetulan adong ulaun di huriata adong padidion adong namalua jala adong natwari retreat remaja di Villa Kesia Cimahi imajolo songon partinadan 2 Musa 10 sia ayat 1 ayat 8 2 Musa 10 sia ayat 1 ayat 8 ondo nagabi jamita tuhita di bagasatikion hujahahon ma tu hamuna amang inang patolu bulaton dung ruar hala Israel siatano Mesir di ari nasa sadai sahat manasida tu halongonan Sinai ay borhak do nasida siya rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai laos marsaro nasida di halongonan di sido marsaro Israel todong ni doloki tungi nakok masih Musa tumopot debata. Jadi di jauh ma tu ibana siad doloki nin nama songonon ma dohonon muna tu pinoparni si Jakob
pabuanmu tu hala Israel. Nunga diidahamu nahubaini tu hala Mesir, nahubuani hamu hira di atas ni habang ni pidong Raja Wali pasahat tamu tuahu. Onpe molo ditangyo kamu suaraku jala diradoti hamu padan nahubaheni jadi hasyakku ma hamu sian nasa bangso aigok diaudo liat portibion menjadi harajaon malim-malim mahamu diau jala bangso nabadia maaka sidohonomu tu halak Israel. Jadi Roma si Musa di Joma akka situani bangsoi jala diatur ho tujolo nasida sude akka hata odeng akka natinonahon ni Jahoba tu ibana. Jadi sahatama sadok bangsoi mangalusi akka didok nasida ma saluhut na pinabuani Jahoba bahenon nami ma. Jadi mulak si Musa mabuan akka hatani bangsoi tu Jahoba. Ido anggo sahatna. Dihamuna akka manami inanami naholongi hami di bagasan guari Tuhan ta Yesus Kristus. Totu di bagasa 2 Musa 10 sia ayat 1 ayat 8 amang inang nang dohonon na tuita kita ini pasti memiliki apa yang disebut dengan sejarah kehidupan. Arong bedo bingkai histori ni akka ngoluta. Mulai sian nasorak hita tu portipion. Saat tudak danak remaja naposo ama ina dohot lansia. Nah pasti adong bedo sejarah di parngoluota. Jala molotung boy pehita satu bagasan tikion nang dohonon nadisi bahwa itulah perjalanan sejarah kehidupan kita dan di dalam kisah perjalanan kehidupan kita itu kita mau melihat ahamana boy putih kata sian nasalpui gabe parsiajaran mai di bagasa tikion jala molotung boy pe akana parsiajaran sian nasalpui gabe puta putiki nasalpui tu bagasa tikion naeng mamuseng beringota ahama tutu nanaeng si ulahonota di bagasan pardalanan ni ngoluta tu joloan ni arion. Alania mang do tamu nakka inang anggua porseado tu hamuna. Bahwa kalau kita berada pada saat ini molotung boy pehita mabigi hatani debata boy madohonon akka jolmana berhasil dohita melukis sejarah perdalanan ni ngoluta sian najolo satu bagasan tikion. Ala buasa tadokon akka jolmana berhasil hita mengukir sejarah perjalanan kehidupan kita pada waktu lampau hingga pada saat ini. Nah pasti nunga ita dalani pahit manisnya kehidupan ini. Nunga itadai akka natongki. Nunga itadai akka habok ni roha. Nunga itadai akka las ni roha. Jala itadalani do amang dohot tamuna kainang akka persahiton. Itadalani do songon dia hita berhadapan do akka mata. Dot aka inata, dot aka yanakota, dot aka keluargata, dot tetanggata, dot kelompokta,
dohot akapungan marga, dohot di dia pehita maringanan di bagasa tikyon, tentu arong do sejarah dihita di bagasan ni. Jala malotung boy pehita tutu di bagasa tikyon hipasipas marminggu tu jala tu HKBP Depok Naulion ima di jala Cenderawasyon itu juga merupakan satu sejarah perjalanan kehidupan di bagasan tikyon. Ay molota sulik kita tiamang inang ay sehorwa hita na julu boy hita di bagasa tikyon. Boy hita sonang di kota metropolitanon. Boy hita amang dotamuna kainang marjabu di kota Depok on. Boy hita misalnya mararta. Boy hita memiliki akapoparan di kota Depok on. Mau tak telusuri perjalanan daripada kehidupan kita. Aise hurwa hita. Alay mau lihat tema di Tuhani. Amang dotamu nak kainang di bagasan di sehat hita melukis sejarah perjalanan kehidupan kita jalabo gudang naboy putih kata siani anggiat marhite perjalanan kehidupan tai adong nadi putih kini aka sudut na poso di bagasa tikyon jalaboy matutu diimplementasihon nasida aka bingkai histori tai bingkai perjalanan kehidupan kita bingkai sejarah ta jalaboy mai tutu gabe ditiru aka na poso. Amuna akamang dohot tamu nagkainang. Songonido nanang berengota siyan turpukta di bagasan tikyon. Imana tersurat di sada 2 Musa 10 sia ayat sada 1 ayat 8. Dung 3 bulan bangsa Israel. Dung 3 bulan dung ruar bangsa Israel siantano parhato banani adong masada na komunikasi ni debata dohot si Musa rap dohot aka tua-tua orang Israel itu ya ahadoh horwa komunikasi jadi dong di jauh debata si Musa di dolok Sinai ayanggo bangso ini na marsaro dope di toru-toru ni dolok Sinai. Molo di dokon marsaro berkemah dope nasidanin na di toru-toru ni dolok Sinai. Jadi di sima nasida marhipu. Jadi lama si Musa tugijang dung di jauh debata ibana. Artinya mang inang nang bui dohonota bahwa sebenarnya kita harus meyakini dan mempercayai bahwa sebenarnya Tuhan sering memanggil kita. Ya, jodoh Tuhani majauhita. Di bagasan sejarah kehidupan ta, perjalanan kehidupan kita pada saat ini Tuhan sering memanggil kita. Jodoh Tuhani majau hita ala hita do sipata na souduk hita do sipata na sai madau sian Tuhani anggo Tuhani memiliki satu yang disebut dengan kata vocatio de manang dohono ta pemanggilan Tuhan itu sebenarnya sering doi rotu bagasan hita tanpa kita sadari Tuhan sering memanggil kita. Alai bolo di jauh Tuhani hita tutu amang inang. Bohado di bagasan ngolut taon taoloido manang nama dao do hita manang na gabe sumurut do hita sian Tuhani ditiki arong si pikiran alai naing dohonon na songoni mapanjowon ni debata tu si Musa ditiki ditoru do pe ibana ima ditoru ni dolok Sinai
di Joma si Musa asanakok ibana tu dolok Sinai. Hamunak kamang do tamunak kainang ahado horoa interaksi manang komunikasi ni debata tu tonga-tonga ni si Musa. Nanaing dohonon ni debata tu si Musa. Karena bangsa Israel itu dulu adalah bangsa yang diperhamba oleh bangsa Mesir. Jala molo diperhamba, diperhatoban bangsa Mesir, bangsa Israel, asa naing do dipaingok debata nasida. Asa unang lupa di sejarah masa-masa lampau. Unang lupa nasida sinajoloani. Lapatan namang do tamunak kainang di bagasan sejarah perjalanan kehidupan kita ini, Tuhan mau mengajarkan kepada kita saat ini. Jangan kita melupakan sejarah perjalanan kehidupan kita. Bahasa pala dipaingot Tuhani horoa si Musa asa unang lupa nasida di bagasan sejarah perjalanan ni nasida mulai sian Mesir jala di bagasan perjalanan nasian Mesiri godang tadda halongangan di patupa nasida di bagasan perjalanan nasida satu Gunung Sinai manang ditoru-toruri Gunung Sinai. Jala dia dopina nunga dia dopina sida songo dia mardalan di bagasan laut Teberau ya mardalan nasida. Jala godang akatadda halongangan di patupa debata. Air pahit bisa dijadikan menjadi manis. Jala masa godang dope akatadda halongangan. Napa ngoton nasida do asa unang lupa bangsa Israel ise do nasida najulo. Jala dipai adong dua adong sadanay na dipaingot debata nasida ima bahwa sesungguhnya nung ngadibuan debata nasida hira di atas ni habong ni pidong raja wali. Ya, molo misalna akapidong ate. Ahana do tahe pamangan na do dibain mancakar anakna asa boy di lua-lua asa boy terbang pidongi mabuan aka yanakon na contoh na molo habang. Alay molo pidong raja walyon ninna hamong na do dibahen mabuan anakon naing. Marhitei naeng dohonot ta amang do tamunak kainang molo misalna adong manebak ya manang na memana pirong raja wali dang pitor anak konai nahona ala ise do nahona iduk nai do nahona gabe marbudari ma misalna pidong raja wali molarong misalna malempar pidong anak konai manang na anak ni pidong raja wali dang anak ni pidong raja wali i nahona alai sedo nahona pidong raja wali do nahona gabe marbudari. Jadi songonima pakokopon ni debata tu bangsoi nantu hita di bagasan tikion. Molo tatelusuri amang do tamunak kainang dalam kisah perjalanan Yesus di dalam perjanjian baru songon pidong raja wali ima pakokopon ni debata makokop hita. Songon pidong raja wali ima pakokopon ni Yesus makokop hita. Asa boha, asa adong dihita hangoluan nama noktong. Asa adong dihita amang do tamuaka inang ngolu na saleleng ni leleng. Amang do tamunaka inang di bagasan tikion imana dipaingot ni debata tu tonga-tonga ni nasida. Alay adong sada nanang dohonon ni
debata. Kalau kau mau menjadi harta kesayanganku, ada beberapa syarat yang harus kau penuhi. Ahamai asagabe boy hita hasian ni debata. Di bagasan turpukon amang do tamuna kainang arong ma sada syarat na gabe asabo hita gabe hasian ni debata. Au yakin hamuna kamang do tamuna kainang arong biro ra anak hasian muna kan? Isena somaranak hasian dison. Sudero hita mar anak hasian ya. Sudero hita mar anak hasian. Alai Tuhani nang didokon hita gabe anak hasian. Syaratnya apa dulu? Syarat naninna na parjolo. Molo hot hita di hatani debata. Ya. Molo manok tong hita di hatani debata. Ima jolo na parjolo. Jadi molo didokon molo hot hita manang manok tong hita di hatani debata. Berarti dang ura-ura hita mabalabal. Dang ura-ura hita madele. Dang ura-ura hita bobonosan. Dang ura-ura hita gabe murtad ya. Dang ura-ura hita gabe manibil sian hatani debata. Alanya anak kiningan kita sudah meyakini, kita sudah mempercayai bahwa Tuhan itu adalah bagaikan pirong raja wali na manakup hita di bagasan habongna. Berarti molo nunga tadokon nakiningan bahwa pirong raja wali itu bagaikan Tuhan yang siap menggendong kita. Berarti anak ni debata mahita, anak hasian ni debata mahita. Barang dohonon na disi, dang ura-ura hita madili, dang ura-ura hita pitor khawatir, dang ura-ura hita merasa cemas, dang ura-ura hita mabiar, alai bohado, alai gabe toktong mahita porsen. Syarat dapat dua na neng dohonon namang dohotamu na kainang asa gabe anak hasian ni debata hima. Kamu harus menjadi bangsa yang kudus. Kamu harus menjadi bangsa yang kudus. Ikon bangsa nabadia do hamuna. Nin naman dokon si Musa. Ado lapatan ni kudus. Kados inna hata hebir ya. Ado lapatan ni kudus. Asing marasing ibana sian halak na asing. Ya. Kudus berarti nunga gabe sadana pinilit ni debata ibana. Jala marhabadiaon ibana. Jala adong parasingan na sian akka na asing. Dan gabe sarupa ibana dot akka lan na asingi. Alai adong parasingan na dohot akka naso saurdot dohot naso sahaporsiaon dohot Yesus Kristus. Ama museng syarat na patoluhon. Syarat na patoluhon ima. Diajari turpukod dohita. Ikondo mangulahon hatani debata. Ikondo mangulahon hatani debata. Alai disetujui akka tua-tua ni Israeli do nakingkat. Disetujui nasida do olo do nasida. Alai neneng dohonon na ikon do gabe mangulahon hatani debata. Amang do tamu na kainang sasitong na huriat taha KBP Depok, ruas di HKBP Depok, sasitong na akar ruas na burjudo. Akar ruas na marhaporsial, akar ruas na matoras, akar ruas na mamelehon dirina di tonga-tonga ni huriai. Jadi molo tapau buk nak kiningan atong manginang di epistel Jakobus 2 ayat 14:1-10 bahwa
Didokon madisi iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Menurut si Jakobus, daksainin molo hala Kristen hitaba marhapor siaon tutuani. Ya, merohita marminggu, baringgas sita pertanyaan, ringgas sita majaha Bibel, baringgas sita misalna PA, baringgas sita misalna sermon kategorial. Daksainin hapur siata holan sebatas di. Alai menurut Jakobus kalau kita beriman harus disertai dengan perbuatan yang baik. Nang pesa sitong na taboto do bahwa molo bertapatupa perbuatan yang baik itu dada dalat tai asa malua hita. Ya, di bagasan hapur siau taido ya holan ala asiniro hado hita malua anggona di goari nakiningan amang dohot tamu nakainang taring tu perbuatan i adalah semacam parbueni hapur siau tadui. Molo didokon iman, kalau kita beriman harus ada perbuatan. Jadi perbuatan ima nadi guaran nanak kiningan sebagai saranata di tonga-tonga ni ngoluta si ganupari. Amang do tamuna kainang asal murah tatu sinakiringan sekilas ahai epistel iman atar surat di Jakobus 2 ayat 14 1 17. Adong mas ada keluarga ta. Tadoko majolonaing akak ta di hutan. Akak taon amang inang memang boy dohonon gagal panen. Hinor alanya gagal panen bahoroa gudang akasatua. Gudang satua mangalangi akabiurni emei. Jadi martelepon matong akak tao tuhita. Diceritahon songon dia parngoluon na di hutan. Di bagasan ni diceritahon ibana sape marsahi dowangki hinorhon ni nagudangan satua mangalangi emekku di bagasa tikyon nga songon na pusok-pusoko na unuang nga songon na marsahi tao. Hape sa sitong nahita, ang ginaon na di kota Depokon adalah orang yang berada. Boy dohonon berkecukupan. Bahkan bisa kita bilang dia adalah berkelimpahan. Bahkan boy dohonon natang do haporsyona. Par minggu do ibana. Doho do ibana madohoti pertanyaan. Par sermon do ibana di punguan. Doho do ibana sermon nang di wek nama nang pertanyaan di wek na do akalingkungan. Tapi apa jawaban daripada adiknya ini? Didokon adik naon ma. Ka ninna. Adik makatay halaki marhite telepon. Ka marubat to dah. Laho tu dokter. Alangi natabui. Ya, alangi vitamin E. Hape sa sitong na kakak tahun prasejahtera loh. Prasejahtera dan memang dia gagal panen. Alai ama jawaban ni suami ni adik naon. I hope nga say holas songoni. Babijak mahoda moloro teleponnya akak siakuta. Suruho. Alang vitamin ni marubat tuakang. Besuruh mis gabe mangalangi kapitami do marubat tu dokter. Ye tersukun dia nomor rekening mi kakak pitorimo. Imana marhapor siaon. Jadi adong pangulau ni hapor siaon ni. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi songoni manang hita di bagasa tikyon amang do tamunaka inang. Di bagasan hatani tu hata na mangajarhon hita. Songon dia do hita tutu mangulahon hatani debata. Songon dia do hita asa setia
mangulahon hatani debata. Asa setia, asa tarduk hita setia mangulahon hatani debata na parjolo sahali marhapor siaw kita. Ya, dung tabege hatani debata gabe tubuh hapor siaw ta. Alai dung tubuh hapor siaw tai badi ajar hotur pukodo tu hita. Ikon manoktong hita di padat tatu debata. Ikon hot hapor siaw ta tu debata. Alai dang holan sai si holan marhapor siaw tu debata. Di bagasan tikion adong pambahenan na songon Jakobus 2 ayat 14:1-17. Alanya mang inang dot hita na marpungu di bagasa tikion. Say ditubuhon debatama parbue ni hapor siauta di bagasa tikion. Asa gabe boy hita mengukir sejarah kehidupan ta sian ari na salpu jalasati tatu bagasa tikion. Boy hita toktong madok maulihate tu arupan ni debata. Alanian no namang do tamu nakainang mulak hita sian baga coroon. Ba rade marohata tiamang inang laho manupaki pembangunan sarana prasarana. Molo arongan non amang inang na menghubungi hamu marhite proposal. Adong mungkin kenalan muna sian aka amat tanagan tengon dot akai natasuri pada ya bapitor uluy hamu manonate. Amin. Ada amin? Iya, postor rohanami ati amang inang na parsidohot hita manupaki pembangunan gedung sarana prasarana di Huriah KBP Jalalura Cimai. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mulia tema di pasah rohanami tuhuali Tuhan di bagasa tikion nung nga diajar ko hami marhite hatam na badiay songon die do tutu ali Tuhan asa gabe marsihohot hami mangulahon hatam na badiay totu ali Tuhan ikod gabe bangso na badia do hami totu ali Tuhan ikoningot do hami di padan nami totu ali Tuhan ikon gabe si pangula hatam na badiay do hami dang say holan pananginangi alay gabi si pangula hatam na badiay do hami alanung nga ditobus ho hami marhite mudarmo na badiay alani ale Tuhan upatubuho kami mahaporsyon nami di bagasan tikion asa marpan bahenan songon na niya jarhon ni Jakobus 2 ayat 14:1-17. Hutangnya ko kami ma di bagasa tikion ali Tuhan ima ruas nanaing majalo pasu-pasu Roy Hartano Purba Dohot Yolanda Simanjuntak songoni ng Arnold Siahan nang si Rosliani Boruhutape ali Tuhan tu ari-ari manang minggu-minggu na nang roon naing majalo pasu-pasu parbagason manasida mangido hami doho gomos ali Tuhan asa gabe ripe sitiruon ma nasida di jolonami tarlumobi di adopanmu na badiay songoni ali Tuhan nang di bagasa tikion martangyang dohami tu amang Ronald Preddi panggabean ala naung parjolo borhat amanamion manadikon inanami boru batu bara ali Tuhan tu bagasa tanganmu ma hupasat tami keluargai ali Tuhan ya nakon nasida poparani nasida di bagasa tikion tu homa hupasat tami saluhutna asa homa ali Tuhan naman pargogoihon asa homa ali Tuhan na mga lehon aka panghiburan di tonga-tongani nasida asa humato matarapul ng rohani keluarga ni panggabian inang boru batubara di bagasa tikyon akarwas di hurian petutu ali Tuhan na mangula di bagasa tikidion di dia penasida mangula ali Tuhan tu homa hupa sahat tami saluhut na nasida mulai siya na mehmet sahat tulan siya
tu bagasa tangamu mau pasatami daging dotot dini nasida. Songonima ale Tuhan nang aka padita ng parhalado ni Huriam na mangula di HKBPD pokon. Tuho mapasatami salhut na nasida ale Tuhan. Pos dorohanami ale Tuhan marhite akapakobasyon ni parhaladumi gabe marurat marparbue akahatam na badiyai na pinasahat niya kanaposom dito nga di Huriamon. Ali Tuhan di bagasan tikyon pe hupasatami matuho akarwas di Huriam na tongon marsahit. Baik marhite na opnami nang marhite berobat jalan manang na marhite pemulihan di bagasan tikyon hupasatami ma salhu natuho asaho mana pamalupon asiruham ali Tuhan pasu-pasu akarwasti Huriam na marulang tahun di bagasa tikyon dabay gadyang ni umur leho dinasida hahipason songoni na marulang tahun pernikahan damai sejahtera yang dari Kristus tetap menyertai rumah tangga ni akarwasmu na marulang tahun pernikahan di bagasa tikyon. Asiruham ale Tuhan pasu-pasu mahami jala jalo matang yang do telekelek nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Mari de mahita sian buku ED 20 walu ayat sada hut mahita papungu pelenda paduahon. Hangolu ali
tu hata tatangnya kunma peliat tahun tu ado pani debata. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haruran ni saluhut silelo na ring gandot na saulibasa na mauliutos. Upasa at tami masya na nilihon mi tuhami palan nami tuho. Say jalo may gebe uap dahusus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga di buriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite tito dim asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa Ale ama namin na di banwa gijang say pinorbadi ama guarmo say Roma harajon mo say saut malomo ni roham di banwa tongon sona di banwa gijang leon matuhami sadareon hangoluan siapari se sama dosa nami sungo panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami ona kami toge itu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala say di pasauron madamena tu todim. Amin. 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 Selamat hari Minggu, Horas Madihita.